üks. Sparta Valdkond, head teid teile kõigile! Et see peeldi kasvada. 10 kilometri distantsid praegu tullakse ja meil on rajal ka väga palju käijaid ning kepikõndijaid. Need, kes jah, jooksujalu võibolla distantsi läbida ei soovi või ettevalmistus ei võimalda või ka võibolla tervislik seisund, siis on kõik käijad, kepikõndijad teretulnud sellele distantsile kaasa lööma, nii et need, kes rajapeelest vaatavad.